Good evening, Cornerstone. Buenas noches, Cornerstone. We're glad that you're joining us tonight. Feliz de que estén con nosotros esta noche. Today we continue our journey through the book of Acts. Hoy continuamos en nuestro viaje a través del libro de los Hechos. And tonight we continue in chapter 18. Y hoy continuamos en el capítulo 18. We're learning so much about history and about geography. Estamos aprendiendo tanto de la historia y de la geografía, But let's say a word of prayer before we begin. pero oremos antes de empezar. Heavenly Father, tonight we thank you. Padre Celestial, esta noche te damos gracias. As we open your word, we pray that you open our Así hearts, como abrimos tu palabra, pedimos que abras nuestros corazones, that the Holy Spirit will give us understanding, que el Espíritu Santo nos dé entendimiento, that we might understand God's purposes for our life que podamos entender el propósito de Dios en nuestras vidas, so that we can glorify Him in everything that we do. para que podamos glorificarle en todo lo que hacemos. In Jesus' name we pray. En el nombre de Jesús. Amen. oramos. Amen. Praise God. So as we begin chapter 18 in the book of Acts, Así que como empezamos el capítulo 18 del libro de los Hechos, we remind you that Paul had previously been in Athens. les recordamos que Pablo estuvo previamente en Atenas, Athens was a very religious city, y Atenas era una ciudad muy religiosa. and there were temples there for all the gods. Habían templos para todos los dioses en este lugar. But don't make a mistake, Athens was a very man-centered city. Pero no se equivoquen, porque Atenas era una ciudad centrada en el hombre. It was men who wanted to learn about all the different knowledge and religions in the world. Eran los hombres que querían aprender de todos los conocimientos y religiones del mundo. And so man was the center of that. Entonces el hombre era el centro de esto. And they believed that man was greater if he had more gods. Y creían que el hombre era más grande si tenía muchos And dioses. they prided themselves in having temples and all the different gods there in Athens. Y se enorgullecían de tener templos para todos los dioses en Atenas. And so when Paul preached to the Athenians, he changed the way that he preached. Entonces cuando Pablo llegó a predicarles a los atenienses, él cambió la manera en que él predicaba. He did not use scriptures. Él no utilizó las escrituras. He used their own secular writers to bring examples. Él tomó incluso los autores seculares para los ejemplos And he taught in the marketplace. y enseñó en el lugar del mercado And he challenged those unbelievers y retó a los no creyentes and told them that God was going to judge them. y les dijo que Dios le iba a juzgar. And previously we see in other places, Y previamente vemos en otros lugares he would go to the synagogues donde él iba a las sinagogas and he was very knowledgeable in the scriptures. y tenía mucho conocimiento de las And escrituras. so he would use the Bible to preach to those Jewish people that were in the synagogues. Y él utilizaba la Biblia para predicarle a los judíos que estaban en las sinagogas. In another place, there were no synagogues. En algunos lugares no habían sinagogas. And so he would go by the river where the Jews would meet to pray and to read the Torah. Entonces él se juntaba a la orilla del río donde los judíos se juntaban para leer el Torá. Paul was very dynamic. Pablo era muy dinámico. And one of the things that we learn in the book of Acts Y una de las cosas que aprendemos en el libro de los Hechos is that Paul was a great communicator. es que él era un tremendo comunicador. And that's a gift of God. Y eso es un don de Dios. Not everybody's a great communicator. No todos son buenos comunicadores. I see some people preaching, Yo veo algunas personas predicando and I say, I'm never going to preach again y digo, no voy a predicar más. because they have such an anointing to minister. Porque tienen una unción para ministrar You know that it's a gift from God. y se sabe que es un don de Dios. Other people learn the scriptures, they learn the Bible, Algunas personas se aprenden la Biblia, se aprenden las escrituras. and when they stand up to communicate in front of a group, Y cuando se paran a comunicarse delante de un grupo, people will either fall asleep or get up and leave la gente se duerme o se van, because they're not great communicators. porque no son buenos But they comunicadores, love God and they love the Bible. pero aman a Dios y aman la Biblia. But Paul was one of these great communicators. Pero Pablo era un gran comunicador. And in chapter 18, he arrives in a city called Corinth. Entonces, en el capítulo 18, él llega a una ciudad llamada Corinto. Now, I want to show you on the map where Corinth is. Les voy a enseñar en el mapa dónde está Corinto. There's a map that's up there on the screen now. Hay un mapa ahora en la pantalla. There's an isthmus in Greece. Hay un istmo en Grecia. It's called the Peloponnesian Isthmus. Es llamado el istmo
Poliponense. and it's connected by that little thin part that you see in the circle there. Y está conectado por esa línea fina que usted ve dentro del círculo. That is the thinnest, the most narrow point of the whole isthmus. Ese es el punto más estrecho de todo el istmo. And so if you wanted to go from one side of Greece to the other, you had to go all the way around, and it was terrible. Si usted quería ir de Grecia al otro lado, usted tenía que dar toda la vuelta alrededor de Grecia y era terrible. It took many, many, many weeks to go all the way around the isthmus. Se tomaban muchas semanas de ir alrededor de todo el istmo. And so there were shipwrecks, and it was very dangerous, and there were storms. Era peligroso porque los barcos se dañaban y había muchas tormentas. And so one of the things that they invented to avoid this, Y una de las cosas que inventaron para evitar esto, the ships would go to that little isthmus right there, that little neck in the circle, los botes llegaban a ese pequeño cuello que está dentro del círculo and they would drag them across the land. y entonces lo empujaban a través de la tierra. They would have logs set up, Tenían como palos, and they, how do you say logs? como un palo, Troncos troncos, de árboles. troncos de árboles. And they would roll the ships on these logs, Y empujaban el barco en estos troncos. and it took a few days. Les tomaba algunos días. It was very difficult, Era muy difícil and it was very expensive, y muy caro, but they saved weeks and weeks of traveling all the way around the isthmus. pero se ahorraban muchos días de viaje a través del istmo. And then there was one Roman Caesar, Nero, Ahí había un César romano llamado Nerón and he got the great idea, I'm going to build a canal. y se le dio la tremenda idea de construir un canal. And he used, it was very shortly after the destruction of Jerusalem and the temple in Jerusalem. Y fue poco después de la destrucción del templo en Jerusalén y de Jerusalén. And they got a lot of gold from that. Y ellos sacaron mucho oro de esto. So remember, everything in the temple inside, in the holy place, was made out of gold. Recuerden que todo lo que había dentro del templo en el lugar santo era hecho de oro. And Rome had just received all that gold. Y Roma había recibido todo este oro. In Rome today, there's an arch called the Arch of Titus. Aún hoy en día en Roma hay un arco llamado el Arco de Tito. And you see the Roman soldiers walking into Rome with the lampstand from the holy place. Y ustedes pueden ver a los soldados caminando con el candelabro del lugar santo. So they had a lot of gold because of what happened in Jerusalem. Entonces tenían mucho oro por lo que sucedió en Jerusalén. And they had captured all these Jewish people as slaves. Y también habían capturado todos estos judíos como esclavos. So when Nero was the emperor, Cuando Nerón era el emperador he said, I will be famous because I'm going to make a canal. y dijo, yo voy a ser famoso porque voy a construir un canal, But that is solid rock. pero eso es pura piedra. It is solid rock. Era una roca sólida. And the poor Jewish slaves, they were in there trying to dig through that and break the rock. Y los pobres judíos trabajando, tratando de romper esa roca. And he wasted so much time and so much gold trying to do that. Y gastó tanto dinero y tanto tiempo tratando de hacer esto, Eventually, the emperor died. que eventualmente el emperador murió. Now remember, this is, in the first century AD after Christ. Recuerden que esto fue en el siglo I después de Cristo And they weren't able to build that canal. y no fueron capaces de construir este canal. It wasn't until almost 1900, it was 1893. Y no fue hasta el 1893, 1800 years later, 1800 años después, when they invented dynamite, cuando inventaron la dinamita, that they were able to finish that canal. que pudieron terminar ese canal. Now ships are able to go through the Corinthian canal. Ahora sí los barcos pueden pasar por el canal de Corinto. We were able to visit Corinth, and we saw that Corinthian canal. Tuvimos la oportunidad de visitar Corinto y ver este canal. It's a very narrow but deep canal. Es muy estrecho, pero también muy profundo. And so many ships can go through there now instead of going all the way around. Ahora los barcos sí pueden pasar a través de él en vez de ir alrededor. And so that's one of the things that Corinth is known for, because Corinth is right there. Esa es una de las cosas por las cuales Corinto es conocido. Corinth was a very big city. Corinto era una ciudad muy grande. It was 10 times
bigger than Athens. Era 10 veces más grande que Atenas, Athens is more famous. pero Atenas era más famosa. But Corinth was bigger. They had more people. Pero Corinto era más grande y tenía más gente. Back then, during the days when Paul was there, they say there was about 200,000 people living there. Se cree que en los tiempos de Pablo, cuando Pablo estaba ahí, habían 200,000 personas viviendo ahí. There was not that many people in Athens. No había tanta gente en Atenas. And Corinth was a very congested and popular place Era un lugar muy congestionado y popular because it was in the marketplace trade route. porque estaba en la ruta de los mercaderes. So it was known for many things. Era conocida por muchas cosas. It was known for the place where a lot of ships crossed. Era conocida porque los barcos cruzaban por ahí. It was known for its bronze, the bronze metal that they made there. También eran conocidos por el bronce, por el metal del It bronce. was very famous for that. Eran muy famosos por esto. In Jerusalem, the temple had two big gates at the entrance of the temple, En Jerusalén el templo tenía dos puertas dos rejas. o dos rejas They were made out of bronze. que estaban hechas de They bronce, were called the beautiful gate. que eran llamadas la puerta hermosa. You see that read about that in the Bible. Lo puede leer en la Biblia. And those gates were 75 feet tall, Esas puertas tenían 75 pies de alto and they were made out of bronze, y estaban hechas de and they bronce were brought from Corinth. y lo trajeron de Corinto. Corinth was very famous, Corinto era muy famosa, but also because of its architecture. pero también por su Amen. Even today, architects study the architecture of Corinth. hoy en día los arquitectos de hoy en día estudian la arquitectura de Corinto. Yeah, esto está. How is it good? No. Uno, dos. Amen. Amen. Amén, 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 Amen. amén. So Corinth was known and is still known today for its architecture. Corinto fue conocida y aún hoy en día es conocida por su arquitectura. But let me tell you what Corinth was most famous for. Pero déjeme decirle por qué Corinto era famosa. They had a big temple there for Aphrodites. Tenían un templo grandísimo para Afrodita. That's okay. Déjalo, Juan. And that temple had 1,000 prostitutes who were priestesses in that temple. En ese templo habían 1,000 prostitutas que eran profetizas, Eran sacerdotisas, sacerdotisas. sacerdotisas de ese templo. And in the evenings, they would go down into the city. Y en las noches iban a la ciudad And this was a great fundraising idea for them. y esto era para levantar fondos o una idea para levantar fondos And they would pick up men and businessmen that were traveling through Corinth y recogían los hombres que llegaban, hombres de negocio a Corinto, because they would charge, and that's how they recovered money for the temple of Aphrodite. porque ellas cobraban y así recaudaban dinero o fondos para Afrodita. So that's how they maintained their religion. Y así mantenían la The religión. temple of Aphrodite was on a hill next to Corinth. El templo de Afrodita estaba en un monte al lado de It Corinto. was in a high place, and you can see the city down below near the water. Estaba en un lugar alto y se podía ver toda la ciudad desde ahí. And so that was the most famous part about Corinth. Eso era lo más famoso que tenía Corinto. Its immorality. Era la inmoralidad. And in a lot of the Greek plays and dramas that they would have, Y en muchas de las obras griegas y dramas que ellos hacían, they always represented the person from Corinth as a drunk in the play, siempre representaban a la persona de Corinto como si fuera un borrachón en el lugar or a prostitute. o una prostituta. As a matter of fact, it was an insult. Era un insulto. When somebody said, "Are you a Corinthian?" Cuando alguien decía, ¿tú eres de Corinto? It was calling somebody immoral. Estaba llamándole inmoral. So that was a way to get into a fight back then. Y eso era motivo para pelear en ese tiempo. I want to read, before we start in chapter 18, a verse from 1 Corinthians, Antes de empezar en el libro de Hechos, yo quisiera leerles algo de 1 de Corintios, because I'm just setting the context. porque estoy poniendo el contexto. We don't just want to read the Bible, we want to know the context. No queremos solamente leer la Biblia, sino conocer el contexto. So in 1 Corinthians chapter 6, En 1 de Corintios capítulo 6,
and beginning in verse 9, versículo 9. this is Paul writing to the church that will be established in that city. Y esto es Pablo escribiendo a la iglesia que ha de ser establecida en esa ciudad. He was writing to that church. He said, "Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Dijo, ¿no sabéis que los injustos no heredarán el reino de Dios? Do not be deceived, neither the sexually immoral, idolaters, adulterers, or homosexuals, or thieves, or greedy, or those who are habitually drunk, nor the verbal abusers, nor the swindlers will inherit the kingdom of God." No erréis, ni los fornicarios, ni los idólatras, ni los adúlteros, ni los afeminados, ni los que se echan con varones, ni los ladrones, ni los avaros, ni los borrachos, ni los maldicientes, ni los estafadores heredarán el reino de Dios. Verse 11. Versículo 11. Such were some of you, but Y- you were washed and you were sanctified. Y esto eras algunos, mas ya habéis sido lavados y ya habéis sido santificados. But you were justified in the name of the Lord Jesus and in the Spirit of our God. Ya habéis sido justificados en el nombre del Señor Jesús y por el Espíritu de nuestro Dios. So he was talking to those people that were actually immoral people in the city of Corinth. Entonces él le estaba hablando actualmente a la gente de Corinto que eran inmorales But now they were saved and they were in the church. y ahora habían sido salvos y estaban dentro de la So iglesia. this was the place now that Paul comes to. Entonces este fue el lugar al cual Pablo llegó. And let's start reading in verse 1. Entonces vamos a leer en el versículo 1. It says, after these things, chapter 18 of Acts, verse 1, after these things, Paul departed from Athens and went to Corinth. Hechos 18:1. Después de estas cosas, Pablo salió de Atenas y fue a Corinto. And he found a certain Jew named Aquila, born in Pontus, who had recently come from Italy with his wife Priscilla, because Claudius had commanded all the Jews to depart from Rome. Y halló a un judío llamado Aquila, natural de Ponto, recién venido de Italia con Priscila su mujer, por cuanto Claudio había mandado que todos los judíos saliesen de Roma. And he came to them, in verse 3, so because he was of the same trade, he stayed with them and he worked, for by occupation they were tent makers. Versículo 3. Fue a ellos y como era del mismo oficio, se quedó con ellos y trabajaban juntos, pues el oficio de ellos era hacer tiendas. And he reasoned in the synagogue every Sabbath and persuaded both Jews and Greeks. Y discutía en la sinagoga todos los días de reposo y persuadía a judíos y a griegos. Now, we know that when Paul came to a new city, he would first go to the synagogue. Sabemos que cuando Pablo llegaba a una ciudad nueva, él siempre iba a la sinagoga. And that's where he probably met Aquila and Priscilla, Y probablemente aquí fue donde él conoció a Aquila y a Priscila, because they were probably sitting in the synagogue together. porque se estaban sentando juntos en la sinagoga. Now, we see that it says that the Jews were all kicked out of Rome. Dice que todos los judíos tuvieron que salir de Roma. Some theologians say that something happened in Rome. Algunos teólogos dicen que algo sucedió en Roma. They suspect, because of history and things that were written outside of the Bible, Sospechan que por la historia y cosas que están escritas fuera de la Biblia, that some Christian Jews, some Christian believers in Jesus arrived to Rome. se cree que algunos judíos creyentes llegaron a Roma. Now remember, Paul had not come to Rome yet. Recuerden, Pablo todavía no ha llegado a Roma. He has not written his letter to the Romans. Él todavía no ha escrito la carta a los romanos. So where did these Christian Romans come from? ¿Y de dónde salieron entonces estos cristianos de Roma? These Jewish believers in the Messiah Estos judíos creyentes en el Mesías who arrived in Rome, que llegaron a Roma and they were trying to convert the other Jews. y estaban tratando de convertir a los demás judíos. And there was a revolt. Entonces hubo un revuelo. The Christian Jews and against the non-Christian Jews. Los judíos cristianos en contra de los no cristianos. And the Roman emperor got upset, Y el emperador romano se enojó, Claudius. Claudio. And he said, that's it, all the Jews leave. Entonces dijo, todos los judíos se van de aquí. And he kicked them all out. Y los votó a todos.
This is the suspicion of some theologians Esta es la sospecha que tienen algunos teólogos because certain evidence that they found in history. por la evidencia que se encontró en la historia. But who can guess where these Christian Jews came from? Pero ¿quién puede saber de dónde salieron estos cristianos judíos? Any theories? ¿Algunas teorías? The Hialeah? No. From the day of Pentecost. Del día de Pentecostés. Remember, there were Jews from every country, Recuérdense que ese día habían judíos de todos los and países many of them became believers, y muchos de ellos se convirtieron and they went back to their countries y regresaron a sus países with the gospel of Jesus Christ. con el evangelio de Cristo Jesús. And so they were preaching the gospel in Rome. Entonces estaban predicando el evangelio en Roma. It's possible that Paul went to the synagogue in Corinth. Es posible que Pablo llegó a la sinagoga en Corinto, He sat next to Priscilla and Aquila, se sentó al lado de Priscila y Aquila, and when he stood up to try to persuade the Jews, y cuando se paró tratando de persuadir a los judíos, Priscilla and Aquila, who were kicked out of Rome, Priscila y Aquila, que ya lo habían votado de Roma, they probably told him, "Hey, you're one of us." y probablemente le dijeron, hey, tú eres uno de los nuestros. That happened to Alejandro in Costa Rica. Eso le pasó a Alejandro Castro. He met some Christians in his family. Él conoció a algunos cristianos en su That's a familia. good testimony for Sunday. Ese es un buen testimonio para el domingo. And so he met this wonderful couple, Y él conoció a esta pareja maravillosa and he was able to disciple them y tuvo la oportunidad de and discipularlos establish a long-term relationship with them. y establecer una relación larga con ellos. And we'll see them later on throughout the gospel, throughout Lo- the New Testament. Lo vamos a ver a ellos más adelante en el Nuevo Testamento. How important Aquila and Priscilla were in the spreading of the gospel. Cuán importantes fueron Aquila y Priscila en regar el evangelio. And it says that they were of the same trade. They were of the same trade. And this is in verse 3. En el versículo 3 dice que ellos trabajaban juntos, eran del mismo oficio. Paul was a tent maker. Pablo hacía tiendas And they said, hey, let's work together. y dijeron, "Bueno, vamos a trabajar Let's juntos. join our businesses here in Corinth. Vamos a juntar nuestros negocios aquí en Corinto." And there was a tradition among Jewish rabbis, Había una tradición con los rabinos because judíos. remember, Paul was a rabbi, Recuerden que Pablo era un rabino. that they would teach their sons a trade or a profession, Ellos le enseñaban a sus hijos un oficio o una profesión. especially those who were under the teaching of Gamaliel, Espe- of Hillel. Especialmente los que estaban bajo la educación de Galiel, Hillel. Gilel. He was the grandfather of Gamaliel, Él era el abuelo de Gamaliel that he told these rabbis not to live off their teaching, y les enseñó a estos rabinos a no vivir de sus not enseñanzas, to charge for teaching the Torah. no cobrar por enseñar el Torah. And so, Paul was raised in that tradition. Entonces Pablo fue criado en esa tradición. And so these rabbis would teach their sons, hey, you can't always depend on God. Entonces le enseñaban a sus hijos a no depender siempre de Dios. Sometimes God wants you to work. Algunas veces Dios quiere que tú So trabajes. they would teach them a trade Entonces le enseñaban un so oficio that they can be a blessing para que ellos fueran una bendición and not a burden. y no una carga. And so Paul met these couple, Pablo entonces conoció a esta pareja and they continued going to the synagogue every Sabbath. y continuaron yendo a las sinagogas cada sábado. Verse 5. Versículo 5. When Silas and Timothy had come from Macedonia, Paul was compelled by the Spirit and testified to the Jews that Jesus is the Christ. Y cuando Silas y Timoteo vinieron de Macedonia, Pablo estaba entregado por entero a la predicación de la palabra, testificando a los judíos que Jesús era el Cristo. Verse 6, but when they opposed him and blasphemed, he shook his garments and said to them, your blood be upon your own heads. I am clean. From now on, I will go to the Gentiles. 6. Pero poniéndose y blasfemando estos, les dijo, sacudiéndose los vestidos, vuestra sangre sea sobre vuestra propia cabeza. Yo, limpio desde ahora, me iré a los gentiles. This was another Jewish custom. Esto era otra costumbre judía. When they were in a place where they were not welcome, Cuando se llegaba a un lugar donde no eran bienvenidos, they would shake the dust off their feet. se sacudían el polvo de los pies. Here, Paul did the same thing. Pablo hizo esto aquí. He didn't just shake off his feet. No solamente se limpió los It pies, says he shook his whole garments. dice que se limpió todo. And
And he was very upset. y estaba muy enojado. So here we see Paul is a normal person. Aquí vemos a Pablo como una persona normal. When his message was not received, he would get frustrated. Cuando su mensaje no era recibido, él se frustraba And he would lose his patience. y perdía su And paciencia. he shook his garments. Y dice que sacudió su vestimenta Your blood be on your own head. y que su sangre esté sobre su cabeza. I'm not going to preach to another Jew. No le predico más a ningún judío. Wow. Wow. And you thought Cubans were difficult. Y ustedes creían que los cubanos eran difíciles. Paul is almost acting like Peter. Pablo se está pareciendo como a Pedro. He said, I'm only going to preach to the Gentiles from now on. Y dijo, nada más le voy a predicar a los gentiles de ahora en adelante. And then it says in verse 7, he departed from there and entered the house of a man named Justus, one who worshiped God and whose house was next door to the synagogue. Y entonces en el 7 dice, saliendo de allí, se fue a la casa de uno llamado Justo, temeroso de Dios, la cual estaba junto a la sinagoga. How many would like to live next door to the church? ¿Cuántos quisieran vivir al lado de la iglesia? Are there any houses for sale in your neighborhood? Yes, amen. Yes. She lives across the street. Amen. Al lado de la sinagoga. That's why she's here when it's raining. She comes all the time. Elizabeth doesn't miss church. Así nunca se pierde la iglesia, aun cuando llueve. Some of you have to travel a little bit. Algunos de ustedes tienen que viajar un poco. So when he got upset and he left, he moved in with Justus. Entonces, cuando se enojó y se fue, se mudó con Justo. But look at verse 8. Pero miren el versículo 8. Then Crispus, the ruler of the synagogue, believed on the Lord with his household. Y Crispo, el principal de la sinagoga, creyó en el Señor con toda su casa. Paul's time in the synagogue was not wasted. El tiempo que Pablo se pasó en la sinagoga no fue en vano. When we are doing the will of God, Cuando estamos haciendo la voluntad de Dios, there's going to be fruit. va a haber fruto. When we're doing the will of God, Cuando estamos haciendo la voluntad de Dios, there's going to be fruit. va a haber fruto. Sometimes you see it, A veces se ve, sometimes you don't a see veces it, no se ve, but there's always fruit. pero siempre hay fruto. Because the word of God accomplishes that which it came for. Porque la palabra de Dios hace aquello por la cual fue enviada. So when these Jews were blaspheming and cursing out Paul, Entonces, cuando estos judíos estaban blasfemando y maldiciendo a Pablo, Crispus, who was the leader in that synagogue, was listening. Crispo, que era el principal de la sinagoga, estaba escuchando. And then sometimes people listen to the message, Y algunas veces la gente escucha el mensaje, not because they agree with you, no porque están de acuerdo con usted, but because they don't agree with those who are against you. sino que no están de acuerdo con aquellos que están en contra de usted. Maybe Crispus saw the ugly spirit and character of those Jews who were blaspheming. Tal vez Crispo lo que vio fue el carácter feo de esas gente que estaban maldiciendo. And he was able to say, yes, this man Paul, he's from God Entonces pudo decir, si este hombre Pablo es de Dios, because of his character. por su carácter. Even though he was upset, Aún a pesar de que estaba enojado, he did not blaspheme back the way they did. él no blasfemó de la manera que estaba siendo blasfemado. So Crispus believed in Jesus together with his whole house. Entonces Crispo creyó junto con toda su casa. You know, back then, people who were serving God, whether they were Jew or Christian, En aquello tiempo, cuando la gente creía en Dios, ya sea que sean judíos o no, they knew that they were the spiritual leader of their house. ellos sabían que eran el líder espiritual de su casa. Even the Romans who weren't believers, Aún los romanos que no eran the creyentes, Bible says that Cornelius got his whole family together. la Biblia dice que Cornelio juntó toda su familia The jailer, him and his whole house were saved. y toda su casa fue salva. And here now we see Crispus, his whole house was saved. Y ahora vemos a Crispo y toda su casa también fue salva. There was no other option. No había otra opción. Crispus says, we're all going to believe. Crispo dijo, todos vamos a creer, We're going to be Christians. todos vamos a ser Jesus cristianos. is the Messiah. Jesús es el Mesías. But Daddy, I want to be a Jew. Pero decía, "Ay, yo quiero ser judío, papá. But Daddy, I don't want to believe in Jesus. Ay, yo no quiero creer en Jesús, papá." We're all going to believe. Todos vamos a creer. That's the law in the house. Esa es la ley de esta casa. And his whole house was saved. Y toda su casa fue salva. And then it says, and many of the Corinthians hearing believed and were baptized. Y luego dice, muchos de los corintios oyendo creían y eran bautizados. How will they believe if they don't hear? ¿Cómo van a creer si no pueden escuchar? How will they hear if somebody doesn't go? ¿Y cómo van a escuchar si no alguien no va? And how is somebody going to go unless they're sent? ¿Y cómo va a ir alguien si no es enviado? How many want to be sent by God? ¿Cuántos quieren ser enviados por Dios?
Here I am, Lord. Aquí estoy, Señor. Send me. Envíame a mí. Send me, Lord. Envíame a mí, Señor. Now, later on in 1 Corinthians Luego, en 1 de Corintios, chapter 8, versículo 8, chapter 8, verse 14, 1 de Corintios 8, 14, he mentions Crispus again, él menciona a Crispo de nuevo. but it's an interesting statement that he makes about Crispus in 1 Corinthians. There's not a 1 Corinthians. There's not a 14. Yeah. 1 Corinthians 8 what? Verse 14. 1 Corinthians 8, there's only 13. No, there's no 1 Corinthians 8, 14. Is it 2 Corinthians? No, it's 1 Corinthians. Hold on a second. Maybe I'm using the wrong Bible. 18? Choo. No? Let me find it real quick. I want to find that verse. 1 Corinthians chapter 1, I'm sorry, 1, okay. and verse 14. 1 Corintios 1, 14. I am thankful that I baptized none of you. This is his letter to the Corinthians. Doy gracias a Dios de que a ninguno de vosotros he bautizado, esta es la carta de él para los Corintios, Except Crispus and Gaius, sino a Crispo y a Gayo, so that no one would say that you were baptized in my name. para que ninguno diga que fuisteis bautizado en mi nombre. There were issues in the church in Corinth Habían problemas en la iglesia en Corinto, because it was a very strange group. porque era un grupo bien extraño. They were involved in immorality, Estaban involucrados en inmoralidades, and they were getting saved and coming to the church. entonces estaban siendo convertidos y llegando a la iglesia. They were adulterers, they were drunks, they were Hab- thieves. Habían adúlteros, ladrones. That was a difficult church Era una iglesia bien in difícil. one of the busiest cities in Greece. En una de las ciudades más populadas y más ocupadas de And Grecia. when Paul heard about some of the problems they were having in Corinth, Y cuando Pablo escuchó de los problemas que estaban teniendo en Corinto, he said, "Thank God I didn't baptize any of you." dijo, gracias a Dios que yo no lo bauticé a ninguno de ustedes. This is more evidence that baptism is not what saves you, Esto es más evidencia de que el bautismo no es lo que le salva, but it's faith in Christ that saves you. sino la fe en Cristo lo que salva. Otherwise, Paul would not write that. De otra manera, Pablo no hubiese escrito He esto. would have said, "I'm glad I baptized all of you, Él hubiese dicho, me da gusto que los bauticé a so todos, that now you're not going to hell." para que ninguno se vaya al infierno. But he was worried about their testimony. Pero él estaba preocupado de su testimonio. Even though they were saved, they weren't acting like Christians. A pesar de que eran salvos, no estaban actuando como So cristianos. he said, "I'm glad I didn't baptize you." Y dijo, me da gusto que no los bauticé a ninguno. And then he mentions the leader of the synagogue, Crispus. Y entonces menciona al líder de la sinagoga, a Crispo. Verse 15, so that no one would say you were baptized in my name. En el 15 dice, para que ninguno diga que fuiste bautizado en mi And nombre. then the Holy Spirit touched him Entonces el Espíritu Santo lo tocó. and said, those weren't the only two people you baptized. Entonces esos no fueron los únicos dos que bautizé. How many know that preachers forget things sometimes? ¿Cuántos saben que a los predicadores se le olvidan cosas? We mix up the details. Nosotros a veces se nos juntan los detalles We forget important y things. se nos olvidan cosas importantes. I'm on the way home on Sunday. I forgot to say this. Y cuando llego a la casa los domingos me recuerdo y digo, no me olvidé de decir esto. But in verse 16 said, wait, but I did baptize Stephen's family. Entonces en el versículo 16 dice, no, espérense, también bauticé a la familia de Estefanas. But beyond that, I don't think I baptized anybody else. Pero después de eso creo que no bauticé a ninguno más. Verse 17, En el versículo for 17, Christ did not send me to baptize. pues no me envió Cristo a bautizar, He sent me to preach the gospel. sino a predicar el evangelio. So this was Paul's frustration Esas eran las frustraciones de Pablo with the Christians in that church. con los cristianos de esa iglesia. Let's continue in chapter 18 Vamos a continuar en el capítulo 18, and verse 9. versículo 9. It says, now the Lord spoke to Paul in the night by a vision, and he said, do not be afraid, but speak and do not keep silent, for I am with you, and no one will attack you to hurt you, for I have many people in this city. Entonces el Señor dijo a Pablo en visión de noche, no temas, sino
habla y no calles, porque yo estoy contigo y a ninguno pondrá sobre ti la mano para hacerte mal, porque yo tengo mucho pueblo en esta ciudad. Paul was on his second missionary trip. Este era el segundo viaje misionero de Pablo. They have visited many cities so far. Ya habían visitado muchas ciudades, He was getting tired. pero él estaba cansado. And you know, when you're tired, it's easier to get frustrated. Y cuando uno está cansado es más fácil sentirse frustrado. And the Lord had to encourage him. Y Dios tuvo que motivarlo. How many know God has to encourage us once in a while? ¿Cuántos saben que el Señor tiene que motivarnos de vez en cuando? Because we get tired doing the will of God. Porque a veces nos cansamos haciendo la voluntad de Dios. Paul was serving God full time. Pablo estaba sirviendo a Dios de tiempo completo. He had a full-time job Él tenía un trabajo de tiempo with completo, all the stress that's involved in having your own business. con todo el estrés que es tener también su negocio propio. He had to buy the materials. Tenía que comprar materiales, He had to get workers to help him make the tents. también tenía que contratar trabajadores para que le ayudara a hacer las tiendas He needed customers to buy the y tents. también necesitaba los que compraban las clientes. tiendas, los clientes para comprar las tiendas. And he was serving God full time. Y también estaba sirviendo a Dios de tiempo completo. I was in New York preaching one time, Una vez estaba predicando en Nueva York and a pastor introduced me, y un pastor me introdujo. and he said, Pastor Raul is from Miami, Dijo, el pastor Raúl es de Miami. and he's a full-time dentist, Él es un dentista de tiempo completo, but he's also a full-time pastor. pero también es un pastor de tiempo completo. People think that if a pastor works, he's only a part-time pastor. La gente cree que porque uno trabaja a tiempo completo es medio tiempo de pastor, But the calling of God is a full-time job. pero el llamado de Dios es de tiempo completo. It's not just something you do after work No es algo que se hace después del trabajo or only on Wednesdays and Sundays. o solamente los miércoles y los domingos. We're at work and we're wanting God to use us. Y estamos en el trabajo y queremos que Dios nos use. We are at a restaurant and we want God to use Y us. estamos en un restaurante y queremos que Dios nos use. So it's a full-time job. Es un trabajo de tiempo So completo. the Lord spoke to Paul to encourage him. Entonces Dios le habló a Pablo para motivarlo. Paul apparently did not want to preach anymore. Parece que Pablo no quería seguir predicando And the Lord told him, don't be afraid. y el Señor le dijo, no temas, Do not keep silent no te calles, because I am with you. porque yo estoy contigo. No one's going to attack you or hurt you. Ninguno pondrá sobre ti la mano. This city is very violent, Esta ciudad es muy violenta, but I have many people in this city. pero yo tengo mucha gente en esta ciudad. So Paul said, okay, I'll do the will of God. Entonces Pablo dijo, sí, yo haré la voluntad de Dios. And verse 11 says, he continued there a year and 6 months, Y dice en el 11, y se detuvo allí 1 año y 6 meses, teaching the word of God among them. enseñándoles la palabra de Dios. We're going to stop right there Vamos a parar ahí, because this chapter is very rich, porque este capítulo es muy and rico we will continue next week on Wednesday y vamos a continuar el próximo to miércoles see how things went in Corinth with Paul. para ver cómo continuaron las cosas en Corinto con Pablo. Because after Corinth, he returns to Antioch, Porque después de Corinto, él regresó a Antioquía, which was the center, the sending out place that the Christians had during this time. que era el centro de todos los cristianos de esos tiempos. And if I can, I'll find some of the pictures of the Corinthian canal that I took when I was there. Si puedo, les voy a traer algunas de las fotos del canal de Corinto que tomé allí. Let's stand up and pray. Pongámonos de pie en oración. Heavenly Father, tonight we thank you. Padre Celestial, esta noche te damos gracias We thank you because the ministry of Paul encourages us. porque el ministerio de Pablo nos motiva, Because sometimes we too get tired. porque también nosotros nos cansamos. Sometimes we don't want to speak, A veces no queremos hablar, but we have to remember pero tenemos que recordar that you are with us. que tú estás con You will nosotros. keep us and you will protect us. Tú nos guardas y nos proteges. We don't have the dangers that other Christians have. No tenemos los peligros que otros cristianos tienen. Those who live in hostile countries Aquellos que viven en pueblos hostiles, where being an open Christian is dangerous. donde ser un cristiano es peligroso. We live in America. Nosotros vivimos en Estados We Unidos. don't have any excuse. No tenemos excusa. So help us to do your will. Ayúdanos
Ayúdanos a hacer tu to voluntad, speak to the people that you want us to speak to, a hablarle a la gente que tú quieres que le to hablemos, invite people to church, a invitar gente a la to iglesia, pray for the sick, a orar por los so enfermos, that you may be glorified para que tú puedas ser glorificado through us and in us. a través de nosotros y en In nosotros. Jesus' name we En pray. el nombre de Jesús And oramos. everybody Y says, todos dicen Amen. and amén. Amen. y Praise God. amén. Give God a clap offering Le- tonight. Amen.